Ҡәҙерле тормош иптәшем, яратҡан атайыбыҙ, ҡарт атайыбыҙ, Әбйәлилов Әкрәм Хәйбулла улын күркәм ғүмер байрамы, тыуған көнө менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һиңә имәндәй ныҡлы сәләмәтлек, ҡурай моңондай оҙон ғүмер теләйбеҙ. Алдағы көндәрең тыныс, бәхетле булһын. Әсәйебеҙ менән артабан да иңгә-иң терәшеп, балаларығыҙҙың изгелектәрен күреп, оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Уңыштар, шатлыҡ-ҡыуаныстар ғына юлдаш булһын. Барыһы өсөн дә һиңә ҙур-ҙур рәхмәт. Өлөшөмә төшкән көмөшөмдөр, ғүмер юлдарымдың балҡышы, наҙлап тора һәр саҡ күңелемде һинең ҡулдарыңдың йылыһы. Рәхмәт, атай, барыһы өсөн дә беҙ бәхетле һинең яныңда. Һин ҙур терәк беҙгә ауыр саҡта, тормош йәмле тик һин барында, тип тамамлай ҡотлау сәләмен яҡындарығыҙ. Тормош иптәшегеҙ Мәрғүбә, улдарығыҙ Руслан, Альберт, киленегеҙ Фәниә, ейәнегеҙ Арыҫлан, ейәнсәрегеҙ Юлия. Иҫәнғол ауылы. Ҡәҙерле кешебеҙҙе тыуған көнө менән тәбрик итеп, Ғәзим Ильясовтың моңло йырын тапшырһағыҙ, беҙ бик шат булыр инек, тип тамамлай ҡотлау сәләмен яҡындарығыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Моңло йырыбыҙ байрамығыҙға йәм өҫтәһен. Бер-береһен өҙөлөп һөйгәндәрҙе ғәйбәт уттарына һалмағыҙ, ҡағылмағыҙ, зинһар, бысратмағыҙ. Һөйөү бит ул сафлыҡ, аңлағыҙ. Кеше бәхетенә үрелмәгеҙ, көнләшмәгеҙ, сабыр булығыҙ. Бөгөн мин бәхетле, иртәгә һин балҡып торһон барыр юлығыҙ. Кеше бәхетенә үрелмәгеҙ, көнләшмәгеҙ, сабыр булығыҙ. Бөгөн мин бәхетле, иртәгә һин балҡып торһон барыр юлығыҙ. Кеше һүҙе кеше үлтерә тиҙәр, был һүҙ бик хаҡ, дөрөҫ әйтелгән. Үлгәндәр бит кире ҡайталмайҙар, әйткән һүҙгә һуңлап үкенмә. Кеше бәхетенә үрелмәгеҙ, көнләшмәгеҙ, сабыр булығыҙ. Бөгөн мин бәхетле, иртәгә һин балҡып торһон барыр юлығыҙ. Кеше бәхетенә үрелмәгеҙ, көнләшмәгеҙ, сабыр булығыҙ. Бөгөн мин бәхетле, иртәгә һин балҡып торһон барыр юлығыҙ. Кеше бәхетенә үрелмәгеҙ, көнләшмәгеҙ, сабыр булығыҙ. Бөгөн мин бәхетле, иртәгә һин балҡып торһон барыр юлығыҙ. Кеше бәхетенә үрелмәгеҙ, көнләшмәгеҙ, сабыр булығыҙ. Бөгөн мин бәхетле, иртәгә һин балҡып торһон барыр юлығыҙ. Бөгөн мин бәхетле, иртәгә һин балҡып торһон барыр юлығыҙ. Балҡып торһон барыр юлығыҙ. Балҡып торһон барыр юлығыҙ. Балҡып торһон барыр юлығыҙ.